Jotono sanja kaham, phaibaikha, phaibaikha hwnkhe kok sanai. Bahairok tongbai Diwali ni jotono no khakchangma tei hambai yapharo. Joto ani live nai tongnai, joto takhuk bukhuk, okra chakra, mare kiching, jotono no khakchangma tei sarik jorani, sanja jorani hambai yapharo. Kwdwkma sal lai thangkha, live rogo phaiya bo balukha. Khwnato Diwali, Kali Puja, tei haini bagwi jotono no khakchangma tei hamjakmung yapharo, tei okra chakra rokno jotono no khulumung yapharo Diwali no rwksawi. Ang tini live o phaimani main karon wngkha hwnkhe omo se je miya nukha kaisa talk show haino abo lai thangnai CPM ni amalni ex CEM borom gwnang Radha Babuni je kokrokno nugwi se ang tini live o ma phaisio. A jaga bo ani kokrok bo tisamani bagwi ang bini kokno reply rinani bagwi ma phaikha. Da Bidyut BJP o thangmano rwksamani sate sate bo a jaga ani kokrok bo ullekh khaimani bagwi ang bini kokno phiroknani bagwi tini live o ma phaikha, jotono no sarik kaham. Jephuru ang IPFT ni MLA wngwi tongphuru ang bono kaisa aini babe legal notice rohormani tongo. Abo hwnkhe bo aphuru samani je regional party khainai hai khe ba IPFT party khainai rok, ancholik party khainai rok, ekhane ekdin, oikhane dui din, bandor moron koi din hini je bo samani, abono se ang aphuru bono legal notice rohormani, karon nwng Tiprasa rokno bandor hai khe ba mwkhra bai je surchamani, abo thik ya. Nwng khoroksa borok wngwi, Tiprasa khoroksa adong wngwi, nwng Tiprasa rokno je bandor hini je hinmani, abono twi se ang nono aphuru legal notice rohor, Radha Babu. Nwng hoito aphuru kibo kirijakha kisa legal notice manwi. Karon amoni slai swkang norok je Tiprasa rokno bandor theke arombo khaiwi, tam tam jani hinkha abo norok sai mansio. Tei nwng a jaga kwbangma kok ani twibo saka je tini Brishaketu biyang thangkha. Tamni bagwi Brishaketu tini kubuni party o ma thangkha. Ha? Abono bo swngkha, mane saka bo a jaga. Khe abono ang reply rinani bagwino tini live o ma phaimani. Bo a jaga sao je nok kham thangkha hwnkhe nwng kubuni nogo tangwi thana ba, nwng a nokni horno bwthardi. A kokrokbo bo aro saka. Radha Babu, je rajnitik bodol tongwi dophani bagwi samung khlainai hwnwi yapri semani, jesa rajnitik bodol phano thangtung. Ang khoroksa Tiprasa wngwi jesa, jekunu rajnitik bodolo Tiprasani kaham, eko Tiprasani hamari khlai manya hwnkhe ang nok kwkham tamo. Je rajbari hai khe nok tangjago phano ang tongya. Nok kwkham khai to hasalni kok se. Ar nwng rajniti no nijini nok bai tulona khaikha hwnkhe wnglak. Nwng agini dini no omo hai khe sayawi tini o kokrokno tini jonogonni thani sanani naio je Astabol no Swami Vivekananda khlaithani norok jolikha, chwng aphuru bada rikha hini nwng je nini video ni last phaisingo nwng je samani, amoni kaisa nwng je Astabol no Swami Vivekananda khaithani nwng je chajakya wngkha, amo buphuru saka, amo chwngno phunukdi, a marino phunukdi nwng. Rajbarini bwswkango dui duita murti, thepajak kha, aphuru o state government o norok sorkar rule khai tongo. A jorao nwng sao chwng aphuru bo muchungya a jaga khlainani. A CPM sorkar norok 25 bochor ek lagatare chalogwi tongphuru nwng tangwi kok thaisa sarakya. Tini nini chair kwrwi kha, nwng tini sai tongmano. Chair tongphuru tangwi saya. Ang Brishaketu Debbarma live o sai tongo, on record o sao, nwng hai kheno on record o sai tongo. Ang IPFT party agini simi no khlaiya. Ang rajniti no habo hamjakya. Kintu dophano banchirinani bagwi, dophano mwthang narwknani bagwi, Tiprasani hukumu mukumuno mwthang narwknani bagwi IPFT ma khlaikha. Karon norok hai borok CPM khlaiwi tongkha hwnkhe tini Tripura hao CPM sorkarno chalogwi tongkha hwnkhe tini Tripura hani Tiprasarokni kunu hukumu mukumu chwng kaisa phano narwgwi man glak khamu. Abo chwng kaham khe saimanani banta. Ar nwng je sao, tabuk khai oro waisa, oro waisa biyang thaka Brishaketu, Brishaketu dophani bagwi samung khainani bagwi yapri sejak, tabukbo khlainai. Ang MLA tongphuru nwng kaham khaino nukna, tei sara Tripurani Tiprasarok bebakno nugwi tongo je bahai khe norokni jorao Robi Liton bomo hai khe bwtharjak kha, ang Bidhan Sabha srai srai khe sao. Norok sa saka, CPM ni kunu MLA sa saka Robi Liton tangwi bwtharjak kha. Tangwi Sukuram Debbarma nongni CPM ni jorao SDM office bwswkango kokjakmani sabo kok saka assembly bisingo. Chwng Tipraland no hamjago, separate state khaiya se chwng tei banchiya. Haini bagwi chwng on the record, potro potrika, joto news, joto evidence tongo. Ang assembly o bo Tipraland ni kok sao, tangwi saya tongnai. Norok sao baro, Kokborok no o jaga sorkari basa khlaikha. Kokborok agini simino sorkari basa wngna nangmani. Tamni bagwi 72 ma wngkha. Agini simino wngna nangmani amo. Tobo do norok khlaikha. Okay, belai kaham kok. Kintu norok sa sa Kokborok no, assembly bisingo Kokborok bai kok de sa norok. Tam khaina Kokborok sorkari basa khlai toni simi samungo phnangdi, practical o tubudi. Khorok bwswk assembly bisingo Kokborok bai srai srai khe kok narwkmani tong. Chwng tabuk nukjak bole Jiten Chaudhary no swkang Astobolo je meeting o Jiten Chaudhary no mukhyamantri ma swnamnai, he? Swkang bariya project omo hai 70 bochoro CPM rok kunu dino Tiprasano mukhyamantri ma swnamnai hinwi samani kwrwi kho. Amtwi hai kunu mari kwrwi kho. Tini tangwi abo ma khlaikha. CPM sorkaro kwrwi kha, hwnkhe tabuk Tiprasano bwswkang toniwi akoi Tiprasani kando, silai berawi kogwi olokhai o tokma kosomni bwsarokno tei waisa mukhyamantri wngnani amo hai imang rok norok ta nuksidi. Tiprasarokno je omo hai khe rajniti ni basa bai, chwng to rajniti ni basa rwngya. Norok jebabe tini rajniti ni basa bai nwng miya akromon khlai kha kwbangma neta rokno. Kintu nwng agi khoroksa adong wngwi tongphuru, nongni sorkar chalogwi tongphuru, tamogwi kok sarakya? Ha? Tangwi Robi Liton bujagwi bwtharjakmani chwng bebakno sawi man tongo. Nwng abono je accident wngwi bwtharjak hinwi samani, a evidence rok, a sakhi rok tabukbo jotoni khaono tongo, tei video rokbo tongo. Abono nwng nai nai di tabuk chini Tiprasa, ani Tiprasa rok. Pramod Nagar rokno general rok khlai khibi bai kha. Ha, CPM ni amalo 13,000 family wanjwi nwng norok ADC sorkar chalogwi tongphuru wanjwi no ADC area da kha. Te tam khlaina tongkho? Te tam se khlainai? Aborokno chini hani bwsarokbo chwng kaham khai bujithai. Je saimanthai, je a kokrokno chwng borokno swngthai. Tini Astobolni kok, Astobolno Swami Vivekananda Moidan khlaikha. Sorkaro tongphuru nwng tang kok sarakya thaisa phano, abono ta khlaidi hinwi. Tangwi sarakya. Seat kwmana kirijago. Ang seat no kwmana kirijakya, Radha Babu. Ang seat no kwmanani kirijakya. Ang Dosramo kokjak phuru chini borok ang assembly bising sao, on record tongo abo bebak sa sara kebo sarakya. Ang seat no hamjagwi, seat no ani asol naharmung abo ang wansukya kuno dino phano. Ani naharmung ang o ha dophano hamjago, o Tiprasarokno jesa khe phano banchi rinani chwng kaisa lama ma khlainai. Nwng sao nok thamok di. Ano building tangwi ridi Rajbari hai khe, a jagao jodi Tiprasani hamkrai kwrwi hwnkhe ang tongya. Norok hwnkhe bomo hai borok tini je, norok hai borok rok, mane ang Tiprasani birude bo sai tongbo norok thaisa kok sarakya, karon seat kwmai thangano, ani netagiri kwmai thangano, abono norok kirijago, chwng kirinai borok ya. Bujikha de, chwng ani seat kwmanano kiriya, ani dopha de kwmai thano amono se kirio. Tini chwng bubagrani leadership o, bubagra jehetu chwngno phiyoknani bagwi yapri sajak, a jagao se chwng samung khlai tong ble. Ha? A jaga nwng o jaga bahai isa, o waisa, o jaga waisa, ha? No, nwng sao CPM o phan phai mano borok, BJP phan thang mano, je borok rok, je leader rok niji baithang simi hamjago, a leader rok no nwng jespan sai toni, kintu nini Brishaketu Debbarma, a bepar rokno, amo hai chair rokno, MLA seat no kunu dorkar nangjakya. 3 bochor ni pore no ang resign rikha. Tangwi resign ri, ang Greater Tipraland othoba Tipraland nango. Jodino chini bororokno o Tipraland ni kokrok chwng assembly o sawibo chwng kari manya hwnkhe, Tipraland ni je naharmung a jaga sogwiya hwnkhe chwng oboisoi yakarna nangnai. Je jaga chini dopha yok sanani, unity thansa khlainani, a jaga jodi chwng thana nangkhai, chwng jesano phano yakarnai. Aro seat no hamjagwi, MLA seat no hamjagwi chwng a jaga no kwlai tongnani, abo nini theory o wngano. Karon nongni theory hwnkhe, nongni uansukmung hwnkhe, ani dopha Astobol no Swami Vivekananda khaithung, Rajbari ni bwskango murti tubthung, ang khomota o tong tong phuru khai sarakya, ta khomota kwrwi kha, ta khai sai tongo. Mane, nongni amo hwnkhe kaisa rajnitik, ta vote sotonnani bwskango election phai tongkha bla. Ta Tiprasarokni bwkhano bahai khe vote sotonnani, Tiprasarokni, o hani Tiprasarokni vote maya hwnkhe o jaga kunu sorkar gothon khaimaya, o bebakno saimano. Tabuk joto bebak saimano je bubagra kwrwi hwnkhe o hao Tripura o kunu rajnitik bodol sorkar gothon khlai manya. Bujikha de? Ang agibo Tipraland ni kok sao, tabukbo sai tongo, je manya sak sawi thangnai. Jodi nangkha hwnkhe rajniti khlaiwi tongnai. Rajniti khlai kaino simino chini dophano hamjago, rajniti khlai khe simino dophano phiyok mannai, omo haiya. Kintu norok hai khe nijini pholano phalwi, nijini Tiprasarokno lamao swi tok hai khe bumang bumang bwtharjagwi, abono porjonto accident hin sanani abo Brishaketu rwngya, othoba Brishaketu saglak. Norok nuk khna, Dosram kamio CAA ni against o guli kokjak phuru kebo Bidhan Sabha bising kok sa sara a beparo. Ang niji sao, ang Brishaketu Debbarma aphuru MLA, ang sao. Aboni pore kwbangma pressure phaio chini uporo, specially ani uporo kwbangma pressure phaio. Tamni bagwi nwng sasok dolni wngwi omo hai khe sasok dolni biruddhe kok sai tong hini. Sa sarokno Radha Babu nwng sarakya. Norok jibon saraglak. Sudu Tiprasani biruddhe le norok sarago hai se. Norok Tiprasa bai Tiprasano walai rinani, rajniti khlaiwi bahai khe sason khomota phainani, niji seat no bahai khe romwi narwgwi tongman. Ang jeswkphano Tiprasarokni khoti wngthung, Tiprasa kogwi bwtharjakthung, amono ang saya. Tiprasani hukumu mukumuno bebakno sokomorthung, haiphano khomota tongphuru ang sarakya. Tak khomota kwrwi phuru khe ang sarago hinma hai se ble, nokni abo bo. Amtwi hai khe tei bwswk rajniti khlainai? Tei bwswk rajniti khlainai omo hai khe? Chini Tiprasa rok bo tabuk twrwk twrwk sika, sika. Social media bebak no tongo. Sabo tamo khlai tong. Hai khe ba tamo khlai khe agi lai thangnai leaders rok chwng kaham khe no sio. Aboni bagwi chwng Bubagrani leadership o Bubagrano chwng bebakno hamjago. O 2023 ni swkang chwng jesa khe phano o hani bwsarok thangwi banchwi thanani permanent solution Bharatni Songbidanno maniwi, Bharatni Songbidanno chwng joto bebakno respect khaio, democracy no chwng bebakno hamjago thikno. Hai phano o democracy twino chwngno bo mwthangjaknai kaisa o hani bwsarok tong thangwi mannai jat dabi chwng oboisoi manna nango. A jaga se chwng thansa khe samung khlainani nango. Omo hai khe oroi poroi khlainani kok, sudu rajniti ni kok, o jaga GMP wngwi tongwi, GMP ni thaisa kok saraiya, bebak communist ni kok mang sawi ma tongo. Omo hai rok chwng twrwk twrwk chwng ma yakar lainai. Rajniti no simi chwng hamjak lai tongwi wngya. Tongwi mano chwngbo, tongwi mankha mung IPFT o kunu ma saya. Tini angbo MLA wngwi tongwi mankha mung. Nwng aro kunu ma saya, dophani bagwi kunu ma khlaiya. Omo hai rajniti bodolo tongwi manya. Bo jeswk phano building kotor khai tangjak five star hotel hai phano building tangwi tongthung. Omo hai nogo tongwi maya ang, je nogo dophani kok sawi maya, je rajniti bodolo tongwi chini dophani bagwi samung khlai maya, a rajniti bodolo tongnani kok ya. Kintu norok khai tongnai, karon norokni naharmung, norok seat no hamjago, norok nijini power no hamjago, niji montri tongwi tongnani muchungjago. Nwng sao je montri wngna muchungjago, MLA wngnani muchungjago. Ang jodi agini simi phano MLA montri wngnani hinkhe cherai phuruni simi no rajniti khlaima wngkha mung. Kintu chwng tamni bagwi rajniti no khlainani muchungya ba? Dophani kok srai srai khe ma saya. Dophani kokno bwswkango twlangwi manya, kok omo hai rajniti no chwng khlaiwi tongmani chao. Aboni bagwi nwng je Radha Babu nwng je samani kokrok abo belai kheno, ani bagwi hinkhe ang lachimai siksa hai wngjago. Karon election jora sokpaikha tabuk khe chwng aphuru objection khaikha, Swami Vivekananda khaimani no chwng aphuru murti thepamano chajakya, ha? Tabuk se sanani muitu manjago hai de. A jora rok khe nwng sai manliya. A jora rokbo chwng norok a jora rokbo sakang kai o hani bwsarokbo nukhamung, norokbo kubui kubui no Tiprasa dophano hamjaknai no wngnai hinwi. Akon accident wngwi se bwtharjago Robi Liton song hinwi sai tongnai rok, je jaga bumang bumang se bwtharjago, khorokthamni bising, khoroksa kunu mote yogwi bo kona o nahar tongwi nugwi se chwng aborokno saimang le, ha? CM project tabuk chini Jitendra Chaudhary saheb no CM project khlai. Wngkha bwle CM bo Dosro Deb CM chalangkha, tam khaimankha ba chini Tiprasa dophani bagwi? Mungsa khlailang manya, norok bo manya, norok khe nugwi tongo, bwkha bising kai norok bo Tiprasa no hamari khlainani muchungjagwi tongo, kintu o jatiyo rajnitik bodol khlaimani bagwi norok mungsa khlai manya. Hai se bwle asol kok ba. Hwnkhe haidi, phaidi joto takhurok bukhurok Tiprasa joto lukurokno ang omono koinani muchungo. Chwng joto Tiprasarok rajniti no torjakyawi, chwng dopha no torjagwi, dophani bagwi samung khlailaino. Waisa tei bwswkle chwng kiri koro khaimang tonglaisinai ba. Karon sal brum brum Bangladesh ni borok rok Tripura hasteo habwi tongo, abo chwng bebak no sai mano. Radha Babu chwng aborok no nukya. Ang khud tin char bar ani simna twi Bangladesh ni borok phaimani rok romwi o chwng thangwi. BSF romya khe BSF ni DG ni sahoro borok kam khai khe chwng niji phan thangwi romwi o. Tobo dophani, dopha yok sama manthung. Hingke sal brum brum omo hai khe Bangladesh ni borok rok kai tongma nugwi tongbo. Thaisa kok de sanoro. Tangke aphuru khe live khai kok saya. Sudu rajniti hamjagwi rajniti ni kok simi, rajniti ni kok simi. Tei buphuru sichabai sinai norok? O dophani borok tei buphuru sibai sinai? Norok hai neta rok se sob somoi omo hai rajniti ni kok bang salai tongo. Dopha hamnani kok khe waisa phano se saya. Ha? Muchungo chwngbo Tripura hano khak, mane Tripura hao Tiprasa, wansa bebak no thansa khaino tongna muchungo santi khe. Kintu je omo hai khe sal brum brum kasawi tongo. Ha? Omo hai poristiti wng tongo Tripura hasteo Tiprasa bwtharjakma khai kunu bichar manya. Ha? Aborokno khai nure nukma norok nukya. Aborokno bo teibo waisa wuisu sadi. Tiprasa rok Lekchumani bazaro bazar manwi phalnani thangkha khe mana khlaijago. Norok thaisa kok de sa. Ang kebono kiriwi lachiwi o dophani bagwi samung khlai tongya. Chwng khnama logi logi ni jekunu jaga chwng thangwi chini Tiprasa rok jodi bekaida o kwlai tongkha khe abono chwng problem wng tongkha abono solution khainani bagwi chwng chaitogo tei solution khubo khlaio. Ha? Norok khe tabuk party o kwrwi kha ba, tabuk party khomota o kwrwi kha ba, tabuk khai chwng Astobol no Swami Vivekananda khaijago, khaimani amo chajakya hinwi sai tongkha ta. Abo tabuk Manik Sarkar songbai hoito dagijak khna, amorokno sadi. Je Manik Sarkar jibono gwdna o risa se riya, takhai boroni gwdna risa rira khasa. Aborokno chwng kaham khai haino kok sama bai simi ya. Rajniti ni obhiggota tongo hinwi joto jaga rajniti ni kok thepawi borokni bwkhano tabuk election kasui phaikha borokni bwkhano painani, borokni bwkha jate abul tabul wngwi thansa wng tongmano, bahai khe sukruknani norok je chesta khlai tongmani, chaitok tongmani, abo chwng srai srai kheno nugwi tongo. Omo hai khe chini dophano ta phalchidi. Omo hai khe rajniti ni kok baimang sawi chini dopharokno oroi poroi khainani mwthak sidi hinwi ang norokno koinani muchungo. Chwng amswk bosor rajniti khlai laikha o Tripura hani lukurok. Tamo mankha ba tini? Tamo mankha? Tak porjonto chini tongthai nok, jara jara nok tangwi tongo kamio, registration kaisa kwrwi. Chwng sudu yasi surwi phunuklaio chini jaga tongo, chini jaga tongo, bo jaga yasi surjak simino. Kintu asole practically naina thangkha khe kunu kwrwi. He? ADC o 100% roster chalu khlai marok chwng pogwi thangkha wng glak. ADC o chini borok 85% tongo. A jaga tamni 100% roster chwng chalu khlainai? Aboni bagwi kwbangma sajaknai kok sana hwnkhe to kwbangma kokno tongo, pairi manya. Omo hai khe dophano norok swklwk ka, abono tok sosate sosate onek somoi lai thangnai. Kintu buini dopha hwnkhe kasawi tongo, kasawi tongo. Khe aborokno nugwi norokni khe mokol rok yok ya diba? Ha? Norokni mokol bo yok di, bwkha bo yok di. Chwng bahai khe mwthangjaknai, amono chaitok di. O jaga Tiprasa bai Tiprasa no hamya hinwi, Tiprasa bai Tiprasa no nwng hamya sawi kunu lab kwrwi. Kwbangma rajnitik bodol janjani hamjakma moto thangnai no, phainai no. Kintu a thangnai phainai rok ni kokno nwng somalochona khai lab kwrwi bwle, nwng sak sak uansugwi naikhe di. Nwng Tiprasani kok to sarakya sarakya. Tiprasani hukumu mukumuno je kholobwi tongmani humani nongni amalo 25 bochoro amorokno bahai khe teisa mwthangwi man, amorokno norok aphuru khe sarakya, tabuk khomotao kwrwi phuru khe nwng aboni bagwi sawi tongo. Nugwi tongble chini Tiprasa rok sabo tamo khlai tongo. Phaidi, kok khai omo se, chwng joto bebakno thansa khe se samung khlai laino. A kokno se uansuk di. Chini bubagrano chwng waisa jora ri laino. Chini bubagrani bisingtwi chwng o ha dopha sabo ni bisingtwi chwng phiyok man, abo chwng tabuk srai srai nugwi tongo. Chini bubagra sacrifice khlai samung khlai tongo. Chwng bono bebakno logi rithai. MLA montri ude wngno ude wngya, abono uansugwi chwng rajniti khlaiya. Chwng jodi MLA montri simino wngna muchungwi tongo hwnkhe ang tinibo MLA wngwi tong mankhamu. Chwng ang 2021 tarik, 2021 sal 29 June no ang already resign ri paikha. Kiri kha hwnkhe ri ri khamu, ang jodi tongwi MLA no wngna muchung tongkha, ang tini montri wngwi tong mankhamu, IPFT tongwi. Emonki BJP rok montri bo offer khaikha. Kintu chwng montri ni lubya. Chwng MLA ni lubya. Chwng dophani bagwi samung khlainani muchungo. Nangkha hwnkhe nijini je tongmanino dopha mwthangjaknani samung hwnkhe chwng borokno kubui kubui hamjakma bai, kubui khairokma bai khe chwng dophani bagwi samung khlainai. Sudu sorkari sujug subida mankha khe sorkari bai borokno chubanai omo haiya, nijini hoite bo chubai mano. Judino nini khao tongkha hwnkhe, khao muchungmani tongkha hwnkhe. Haino social media koyekta journalist rokno nuhunwi swkang bara preparation khaiwi bomo hai khe sakha khe Tiprasa rokni bwkhano paiman, Tiprasa rokni bwkhano bahai khe udur mudur khlaiman, thansa wng tongmano swbainani amo se bwle nongni naharmung bo. Omo hai khe nwng dophano oroi poroi khlaina ta thangdi. Nwngbo khoroksa borom gwnang CM wngwi thangjak. Omo hai khe Tiprasano thokoknani bagwi, Tiprasano urumuru khlainani bagwi omo hai khe kokrok social media o phaiwi tongkha hwnkhe belai chakhamu. Angbo tini live o phaina nangla khamu. Phiya nini kokrokno khnawi ang tini live o ma phaikha. Je omo hai khe nwng dophano urumuru ta khlaidi. Chini thani kwbangma evidence tongo je norok ADC o sorkar khlai phuru bomo bomo hai khe wanjwi bosongni bororokno ADC hao dakha. Norok je bono adhikar o hani, o Tripura hani wanjwi rokno bo bono adhikar dite hobe hinwi norok je slogan rimani 2008 rogo, 2013 rogo chwng kaham khe no nukha. Omo hai khe tei bul ta khlai si thung, ta khlai lai sidi, je wngna ta wngwi thangkha, itihas no teisa ta khekur di. Itihas no khekur ka hwnkhe borok munuisurok teibo o hani borok rok urumuru chanai tei norokno bo hamjaknai borok tongo, chwngno bo jolijaknai borok tongo. Hai phano phaidi rajniti ni urde chwng waisa dophano uansuk laiwi dophani bagwi hini waisa chwng yapri selai samung khlai lai nai. Tei bwswk kiriwi tong sinai ba? Kirilaimang, kirilaimang, ukulogo usrumang, usrumang chini ukulogo dewal nangwi thangkha. Chwng tei usrunani jaga kwrwi kha. Kwbangma jagao, kwbangma jorao chini borokno kwbangma babeno thokai kha. Kintu norok sarakya. Kintu ang sanai, tei sabo sao, thinango bo sanai. Amswk nung situng, jotono no Diwali ni khakchangma tei hambai yapharwi norokni thani ani tini live khaimani orono pari sinai. Joto live nai tongnai takhukrok bukhukrok jotono no ani khakchangma tei hamjakma tei okrarokno jotono no khulumung yaphar kaham kwrwng tongbaidi. Se tei chini dophano phiyoknani bagwi chini bubagrano logi ribainani wngthung hinwi ang surio, prarthana khaio. Tei khwna Kali mwtaini dinobo o kokno chwng prayer khainai, surinai Kali mano je chwngno phiyok sidi, o hani bwsarokno phiyok sidi ama hinwi chwng bono suri laiano. Joto kaham kwrwng tongbaidi, chwng yoksama mansinai chini bubagrani bisingtwi, abo chwng joto poito khlai tongkha hwnkhe no chwng chanai. Bubagra ayuk lokthung, chwng Tiprasa dopha o hani bo jesa rajnoitik bodol phano khlai tongthung, o hani joto Tiprasa ayuk logwi tongthung, tei thinango chwng yoksama mansithung. Hambai, khulumbai khe.